Ucapkan selamat malam, selamat berjumpa. Jumpa kembali bersama grup Seni Lenong GVBK yang dipimpin langsung kepada Bapak Elu, yang mana beralasan kami Jalan Kayu Besar Cengkareng Timur. Pada kesempatan malam hari ini akan dibawa sebuah judul cerita, yaitu sangat sadis, menegangkan, seru, menjadi satu. Baik, pada kesempatan malam hari ini yang akan dibawa sebuah judul cerita, yaitu Riwayat Nyai Dasima. Sekali lagi saya ucapkan yang akan dibawa sebuah judul cerita, yaitu Riwayat Nyai Dasima. Selamat menyaksikan dari awal hingga akhir. Judi-judian ditangkap, gua jago, kawan gua banyak, di meja mana dia kenal gua? Gila, gua jago jualan kangkung. Nah, kakak aku, ya, cepet kasihnya dia mah. Gua kalau udah marah 7 hari 7 malam gak makan nasi, uduk. Keluntang kelantung, omongan tetangga pedes menjadi. Baik, ini hari sebelum saya samper pandai kawannya, gimana uji pendapat selaku-lakunya. Gak usah lama dalam rumah tangganya. Saya tengok saya punya pandai kawan, kepengen tahu kabarnya. Rampok, begal, pembunuh, perkosa. Nih, Marong punya perbuatan. Baik, Nari, gak usah lama. Nari, punya pendapat gimana? Gimana? Sudah cukup, tidak kurang suatu apa. Narik, tunggu siapa yang sampai. Gua siapa? Panjul anak pasar ikan. Oh, Panjul. Kawan lama abang. Benar-benar. Ada apa lo datang ke rumah tangga gua? Abang belum tahu kedatangan saya ke rumah tangga abang. Bang, nih saya saking cintanya sama orang kayu besar, saya kesini naik motor. Itu mantong kita. Jadi begini bang. Gimana? Kedatangan saya jauh-jauh ke rumah tangga abang. Ya. Saya minta pendapat bagaimana mesti. Oh, jadi lo datang ke rumah tangga gua minta pendapat? Nah itu dia bang. Gua nggak bisa ngasih pendapat karena gua petang-petang. Simpang Perapatan masih punya wakil kita. Oh, jadi masih punya wakil kita? Masih ada. Baru kapan waktu kita berangkat? Lo nggak usah lama-lama di rumah tangga gua berangkat sekarang. Halo bosku, adakah? Manusia mah nggak ada yang sempurna. Cuman rokok doang lagi. Enak ya, rokok lagi. Oh udah ya. Nah, sia. Iya, nanam kangkung di kebun. Ngangon kebo sama Simba. Kenalin, nama saya si Ridon. Jadi jago di hutan rimba. Jadi jago anak senangnya. Baru keluar rumah tangga. Baik, sebelum tunggu kawan sampai, ya pendapat bagaimana mesti. Iya, baik, tidak kurang sesuatu apa. Sebelum keluar rumah tangga, tunggu sampai sampai. Kayaknya kita sudah sampai. Udah nggak salah ini. Coba lu ketok dah. Bang, sampah. Keluar. Keluar mana? Pintu seng. Polsek.